U świyntego Pejtra. Wiycie, jedyn fric styrcy wele bramy do nieba. Wylazuje świynty Pejter i godo ku niymu: „Za czym wleziesz rajn, rzyknij mi jakiś twōj dobry uczynek”. „No, tōż to było tak”, napoczyno tyn istny. „Jechołech ku swojij chałpie, przi drōdze merknōłech, przifilowołech rojberbanda motorcyklistōw, ftore bestwili sie nad jednōm dziołchōm. Ôna była festelnie przelękniōnŏ, wrzeszczała ô hilfa. Niy mōgech tego tak ôstawić. Pierōnym, niy mōm rod takich ôchyntoli. Wziōnech szułancijer, kery mōm we autoku, sztartnōłech ku nim. Te mie ci zarozki ôbstōmpili i jedyn z nich wrzesknōł: „Śmiatej sam stōnd, awartko, bo bydziesz nastympny we raji!” A jo, świynty Pejtrze, blank ech sie ich niy wylynknōł, ino prasknōł ze cołkij siły bez pysk nojsrogszego z nich i wrzesknōłech: „Ôstawcie, gizdy, ta biydno dziołcha, abo jo wōm pokoża, co to je richticzny ból, wy diosecke hachary!” „O, no”, przikwolōł uradowany świynty Pejter, „twoja ôpowoga je naisto ôgrōmnōcnŏ. A kej to było? Kej sie tak popisoł?” „Ano, świynty Pejtrze, to było jakeś 4 minutki tymu nazod”. Ojgyn z Pniokōw.